Ar petra zo hiriv an deiz evit c'hoari c'hoariva, testennoù a zo pe n'eus ket, petra a zo talvoudus, hag-eñ e vez troet deus ar galleg, neuze an danvez evit ar strollajoù, hag-eñ ez eus a-walc'h pe pas? Ba kroget hon eus-ni da ober pezhioù-c'hoari e bloavezh 82 gaftin evit ar vugale. Pe mem zoken a-raok peogwir ma'z eus bet aet tud deus ar propagand war ar vicher oa dreist-holl evit gellout sikour ar vugale a oa e skol o teskiñ brezhoneg. Ar skolioù kentañ, Diwan, da c'houde-se ar skolioù divyezhek laik, bloavezh 82. Setu hon eus kroget diouzhtu ivez da ober pezhioù-c'hoari evit ar vugale. Bon, lakaat ar vugale da c'hoari ivez, pe ober pezhioù evit ar vugale. Setu e penn kentañ em eus bet troet traoù diwar mojennoù pe istorioù, istorioù Breizh, 'vel ar roue Marc'h, hein, gant an divskouarn marc'h, traoù e-se. Pe a-dreuz amañ ez eus ivez unan diwar ur pezh-c'hoari deus Bro-Iwerzhon, met kempennet atav, cheñchet, quoi. Hag em eus Kendalc'het goude-se da skrivañ traoù ivez evel al labous ar pesketour, tour-tan, spered an tour-tan, ar gêr vras. Bon, mais e brezhoneg ez eus ket bet skrivet kalz a draoù evit ar vugale pa ne fait bon traoù berr ez eus bet skrivet barzh e bloavezhioù dek ha 60 pe 60 zoken pa oa skolioù brezhonek ivez evel e Ploeg-ar-Mor e traoù ar Mañs ar C'halvez pe traoù bet embannet 'barzh hor yezh hag setu bon me gav gwelloc'h forzh penaos dre vras skrivañ traoù eget kemeret traoù zo skrivet dija. Setu met bon gwir eo 'z eus ket kalz a dra skrivet a-ratozh evit ar vugale kwa. Mais bon bez e c'heller skrivañ hag treiñ ha kempenn hein. Ya. Pezh a labour alier. C'hoari zo bet savet ganeomp a zo bet atav evit an dud, evit an holl dud kwa. Soñj ez eus boued evit an holl e-barzh, pep hini a lenn an traoù gant gant e oad. Ha pa hon eus c'hoariet gant ar vugale, lakaet ar vugale da c'hoari, labouret hon eus kentoc'h evit poent gant ar re yaouank. dreist-holl e Bro-Gwened bloavezhioù zo ha bremañ el lise ivez. Hag dre ma oa ar pal deomp-ni lakaat anezho d'ober traoù e brezhoneg diwar-benn broioù all, da lâret eo dre ma omp liammet gant Amerika ar Su aze, hon eus choazet pe temoù pe pezhioù-c'hoari deus Amerika ar Su evit lakaat anezho da zijoloiñ e brezhoneg Amerika ar Su. Ha setu neuze bet skrivet aze ganeomp. Hag hervez an tudennoù a oa e-barzh ar strollad neuze e oa kempennet ar pezh-c'hoari skrivet evito kwa.